Дзыллон информацион фӕрӕзты дӕсныйады сусӕгдзинӕдтимӕ зонгӕ кӕнынц ахуырдзауты тематикон лагерь «Медиакэмп-ы». Йӕ куыст кӕны лагерь «Металлурджы» бындурыл. Авд азӕй 15 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сабитӕ сӕ тыхтӕ фӕлварынц журналистты дӕсныйады. Диктортӕ, уацхӕсджытӕ ӕмӕ амонджытӕ дӕттынц ӕвзонг ахуырдзаутӕн дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Ӕрмӕджытӕ раст куыд фыссын хъӕуы ӕмӕ газет куыд рауадзын хъӕуы, уый тыххӕй бӕлвырддӕр не сфӕлдыстадон къорды ӕрмӕджы. Аглая Тарасова. У тебя ничего не изменилось. Возьми мяч! Аглая Тарасова. Ацы хъазтмӕ иуварсӕй чи бакӕса, уымӕ ӕнахуыр ӕмӕ цымыдисаг фӕкӕсдзӕн, фӕлӕ фӕсивӕд хорз зонынц, журналистикӕйы дӕсныйад райсынӕн цы пайда хӕссынц, уый. Райдайын хъӕуы хуымӕтӕг хӕслӕвӕрдтӕй, ахуыр та кӕнынц зӕрдӕргъӕвдӕй. Ардӕм ӕрбацыдтӕн уый тыххӕй мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы журналистикӕ ӕмӕ мах ам ахуыр кӕнынц къамтӕ исын, газет фыссын мӕ телепередачитӕ исын, радиойы дзурын мӕ бирӕ цыдӕртӕ. Аив дзырдӕй раст пайда кӕнын ӕмӕ ныхасы хъӕды рӕдыдтытӕ сраст кӕнын телеуынады кусынмӕ чи хъавы, уыдон сӕ сӕйраг хӕсыл нымайынц. Ӕппӕт сусӕгдзинӕдтимӕ сӕ базонгӕ кӕндзӕн ӕрмӕстдӕр фӕлтӕрдджын специалист. Попытался им донести мысль о том, Вазыгджын у, цӕмӕй дын телевизормӕ кӕсджытӕ дӕ хъуыды ӕмбарой, фыццаджыдӕр уый уацхӕсджытӕм хауы. Газеты кусыс ӕви телеуынынады, хъӕудзӕн дӕ интервью исын ӕмӕ адӕмимӕ ныхас кӕнын. Журналисттӕ сӕ куы нӕ рауайа, уӕддӕр сӕ царды ацы зонындзинӕдтӕ бахъӕудзысты. Ам та газет кӕм уадзынц, ахӕм ӕрымысгӕ редакци. Традицион журналистикӕйы уӕлдай ам ахуыр кӕнынц ног методтӕй архайын ӕмӕ кусын. Теле ӕмӕ радиожурналистикӕйы професси бирӕты зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы, уым диссагӕй ницы ис. Сӕ бӕллиц у стыр телекомпаниты амонӕг кӕнӕ уацхӕссӕг суӕвын. Фӕлӕ уый ӕнцон нӕу. Хабӕртты фӕстӕ фӕсивӕд кусынц сӕ рӕдыдтыл, раст сӕ кӕнынц, афтӕмӕй рӕзы сӕ фӕлтӕрддзинад. Бӕлвырд ӕмӕ раст фарстатӕ дӕттынмӕ сахуыр кодтой, интервьюеры сразӕнгард кӕнын ӕмӕ йемӕ иу ӕвзагыл дзурын. Камерӕ, фотоаппарат, микрофон, ручкӕ ӕмӕ блокнот. Фӕсивӕд раст цыма фӕлтӕрдджын уацхӕсджытӕ сты, сӕхи афтӕ дарынц. Дзыллон информацион фӕрӕзты сусӕгдзинӕдтӕ базоныны фадат ӕрыгӕттӕн ис мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты фӕрцы. Уже у нас вышла в свет. Ныридӕгӕн радиоэфирмӕ рауагътам дыууӕ программӕйы. Абон та фӕнд кӕнӕм фыццаг хатт телеуынынады хабӕрттӕ рауадзын. Сывӕллӕттӕн хӕслӕвӕрдтӕ байуӕрстон, бӕрнон редактортӕ дзуапп дӕтдзысты сӕ куыстӕн. Ӕнкъард цӕмӕй ма уа, уый тыххӕй тренингты, лекцитӕ нӕй. Алы урок дӕр хъазты хуызы. Дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, хи цардӕй дӕнцӕгтӕ, афтӕмӕй ӕрмӕг бахъуыды кӕнын ӕнцондӕр у. Рӕстӕг сын ис 18 боны. Журналистикӕимӕ йӕ цард фӕсивӕдӕй чи сбӕтдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Ӕрмӕст бӕлвырд у уый, ӕмӕ ахуырты фӕрцы ног зонындзинӕдтӕ кӕй райсдзысты, уый. Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.